Kacariata Sang Prabu Waturéngga. Inggih. Lanturné mangkin titiang nyaritayang mungguing Ida Sang Prabu Waturéngga. Lintang osah maring ati. Ya, Sang Prabu Waturénggané punika mapuarosah ring sajeroning atin Idané. Rauh ring paseban. Rikalaning ngrasayang osah ring sajeroning manah Idané, mapuara raris sané mangkin rauh Ida irika ring genah paseban. Iringan patih Ida. Sapangrauh Ida Sang Prabu ka genah paseban, wantah kairing antuk mahapatih Idané. Nénten purun matur sami. Punika naler uningayang titiang ring sajeroning genah pasebané punika ritatkala Ida Sang Prabu rauh, tur maning nénten wénten ja kadi rasa sané purun mabaos dawegé punika. Nguntul padang ring Sang Nata Samurimri. Pramangkin raris panjak Idané makasami mapuara nguntem ritatkala nyingak mungguing swabawan Ida Sang Prabu. Natan pemba Sang Hyang Surya tan pateja. Sapamedal Ida Sang Prabu kalané punika, yén ta inergamayang titiang sakadi surya tan pateja mungguing sebeng Idané. Ancet Ida muus raris. Kedis né mangkin uningayang titiang. Minakadi Ida Sang Prabu ngetélan pawecana marep tekaning panjak Idané. Pamané makejang. Yén mungguing pawecanan Ida Sang Prabu pamekas marep tekaning Mahapatih Idané uduh paman, paman ajak makejang. Baos nira padingakan. Né jani kéné to nyén paman, melahan pesah miragi nyén buat pamunyin gelahé to nyén paman. Nah. Apang weruh sareng sami. Sumangdénya prasida nyén paman weruh tekaning gelah to né lamun jani, to ké mawinan kadi rasa sarat. Sarat gelah tekaning paman ajak makejang. Osah nira madingakan orta jati. Aduh, to né gelah lamun jani to nyén paman. Kadi rasa osah ritatkala to miragi orta sané mula saja sujati to nyén paman. Ida Dang Hyang setata nyumbungan raga. Apang prasida paman ajak makejang. Weruh tekaning kayun gelah né jani sing ja da lén to. Ortiné mula kapiragi baan gelah to, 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 to. Ada Ida Dang Hyang to nyén. Setata kadi rasa nyombongan ragan ipun. Nyapa aku kadi ririh. Dadian kakita yén buat orti to, yén kakeneh baan gelah to nyén paman péh, kadi rasa nyapa kadi aku solah Idané. Kocap weruh swarga. Kaliwat angkuh yan kapineh baan gelah to. Manut ring sajeroning ngorti to. Kocap ragan Ida weruh tekaning swarga loka. Lintang telem daging sastra. Lén tekaning totonan yén to paman, ada orti to. Ida Sang Maraga Wiku telem ring sakancaning kanda sastra. Ngardi osah kayun mami. Sawiréh kakéto yén buat orti sané kapiragi ban gelah to ké maparta. Keneh gelah to osah to né lamun jani paman, paman ajak makejang. Napi naga kéngkén abet madaya jani. Né jani gelah mapangidih tekaning paman ajak makejang. Sawiréh kakéto yén buat orti né kapiragi ban gelah to. Tulungin gelah né jani, kénkén caran to, ngaé daya upaya to nyén paman.